Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Oui, l'ambiance, elle était la même en tout cas sur Kayanm FM. Salut tout le monde. J'espère que vous allez bien pour ce dimanche matin, dimanche 19 juillet 2020. En tout cas, mi souèt azot la bienvenue sur la radio pour ce dimanche ensoleillé. Et à ce qui paraît, na le vent. Oui, à ce qui paraît, na le vent. Oui, c'est le mode week-end, c'est un mode week-end, c'est un mode des vacances. Tout le monde se fait plaisir sur la radio également, sur les routes, en mode pique-nique également. Bonsoir, enfin bonjour également pour les personnes qui nous écoutent sur Insta également. Oui, parce que nou lé connectés en simultané sur Insta, la nouvelle technologie des réseaux sociaux. Allez, en tout cas, jusqu'à midi, c'est votre émission le Tropical Morning. Oui, l'émission Tropical Morning Live Tour. L'émission complètement barjo, hein. Na rienk amoin lé complètement barjo sur l'antenne. Eh ben, bah oui, na rienk amoin mèm. Na rienk amoin, na rienk in boug pou fé zafèr konmsa. En tout cas, jusqu'à 11 heures, donc les meilleures tendances du moment, en tout cas, les petites nouveautés, les souvenirs également. Et zot programmation, hein, zot i pé programmer aussi, hein, si zot i vé ékout in ti morso avèk moin, c'est le moment, hein, d'appeler sur le standard de l'émission. É retien bien le numéro, hein. Talèr sa di amoin le numéro lé tro gran. Ah, tiens, li la pa fé in slogan pli gran. Oui, sa lé le jeu, le dialogue des bonjours, ça sera tout à l'heure à partir de 11 heures. La, nou sa kas in pé lé kui, la. Oui, le jeu, le dialogue des bonjours, c'est le seul jeu où personne i gingn. En tout cas, si zot i vé apelé, si zot i vé kal in ti morso, sinon, si zot i vé pas in ti mésaz en direct, ça sera sur le 0693 488 996, 0693 488 996. Ça, c'est le numéro du standard. Et si zot i vé texter, hein, oui, pour les plus timides. Kayanm FM. Parce que konm la, i anvoy rienk mésaz avèk émoticône. Zot i pé également, hein, 0692 170 862, 0692 170 862, en tout cas, en mode week-end. Également, donc, le rendez-vous jeu, ça sera tout à l'heure aux alentours de 10 h 30. Et on salue quand même Monique et Marcel du côté de Bagatelle, ke lé branshé Kayanm FM ce matin. À ce qui paraît, zot la fé kui in bon kari. Inkièt pa, mi fini midi, mi ariv. Moin, mi koné rienk manzé, moin. Ah oui, mi koné rienk manzé é le gars lé toujour élégan, hein. Sa lé méyèr, sa lé zénial, sa. Domoun, amoin, mi koné rienk manzé, mé mi rès toujour élégan. Mi pran pa du poi, mi pèrd pa, mi rès toujour parèy. Ah bah oui, hein, eh ben oui, hein. Koman i di dans le générique de l'émission d'avant, banna rès koinsé dsi. Ah, moin, ma rès koinsé sur les kilos. Allez, 10 heures passées de 12 minutes en tout cas sur Kayanm FM. On salue quand même les stations-service également, hein, et les personnes qui nous écoutent actuellement sur la fréquence 106.9 sur Kayanm FM en tout cas, en mode week-end dans votre émission le Tropical Morning Live Tour. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10 heures midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Dany 974. En mode week-end. ankor zot vant lé vid le soir é le matin, la mi ofr pi kado. Donk pou zoué, i fo anvoyé Alamanda par SMS au 80 90. Alamanda par SMS au 80 90. Un séjour pour deux personnes, ou même en famille, deux enfants de moins de 12 ans, plus deux adultes, plus petit déjeuner inclus, toujours avec petit déjeuner inclus, hein, mi lès pa zot le vant vid, moin, inkièt pa zot. Donc, pour jouer, il faut envoyer, donc ça sera à l'hôtel Floralis d'ailleurs. On salue quand même l'équipe de l'hôtel Floralis du côté de l'Étang-Salé. Il faut envoyer Floralis par SMS au 80 90. Floralis par SMS au 80 90. Ça, c'est concernant la nuitée pour deux personnes. Et si tu veux jouer pour la nuitée en famille, il faut envoyer Dodo par SMS au 80 90. Dodo par SMS au 80 90. Un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Saint-Michel. Pour tenter de gagner ce séjour, il faut envoyer le mot hôtel par SMS au 80 90. Hôtel par SMS au 80 90. Un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, Lodge d'Éden, du côté de Bras-Panon. Faut envoyer Tropic, TROPIC, par SMS au 80 90. Tropic par SMS au 80 90. Tropic, TROPIC, par SMS au 80 90. Un an d'abonnement chez DS du Niagara, hein, si zot i vé fé azot plézir en mode détente. Un massage relaxant offert chaque mois, ou bien soin du visage, hein. Pran bien soin de zot po kan mèm, hein. En tout cas, moin la parti récemment, hein, pou fé in ti soin du visage, tranquille. Ah, la bien pasé, hein. Mon figir i briy. En plus, avec la mèsh blon, la. Ah, la di té, l'animatèr la, i fé vantar. On salue quand même Floria Coiffure du côté de Sainte-Suzanne également. Donc, si zot i vé jouer pour aller un an d'abonnement chez DS du Niagara, du côté de Sainte-Suzanne, il faut envoyer Tropikado, TROPIKDO, par SMS au 80 90. Tropikado par SMS au 80 90. Un an d'abonnement chez DS du Niagara, du côté de Sainte-Suzanne, à gagner chaque mois. Soit zot i choisi un soin du visage ou un massage relaxant. Tranquille. Et en tout cas, le jeu du moment, jusqu'à midi. Jusqu'à midi, néna 1000 euros cash. Nou ofr azot de l'argent ce matin. 1000 euros cash à gagner ce matin. C'est les vacances, on en profite. Et d'ailleurs, l'animateur complètement barjou, i ofr azot 1000 euros cash de plus jusqu'à midi. Donc, si zot lé gagnant du jeu des 1000 euros cash ce matin, mi ofr azot 1000 euros cash supplémentaires. Un total de 2000 euros à tenter maintenant sur Kayanm FM. 2000 euros ce matin. 2000 euros. Faut envoyer cash par SMS au 80 90. Cash par SMS au 80 90. Nou lé en mode week-end, en mode vacances. C'est bien. C'est dans la poche. Par le pouvoir de Sailor Moon. Tchik tchik bam bam. Voici zot la gingn sa la. Ah, lé danzéré. 2000 euros cash, hein. Jusqu'à midi. Et après-midi, i tak baro, hein. Et la banque i ferme, hein. D'ailleurs, la banque lé fermée le dimanche. Mais bon, là, il est ouvert exceptionnellement. En tout cas, c'est la cagnotte de Tropical Morning Live Tour émission. Sur Kayanm FM, il est déjà 10 heures passées de 38 petites minutes. Effectivement, c'était confirmé. En tout cas, sur Kayanm FM, il est déjà 11 heures passées de 2 minutes. Le rendez-vous jeu, le Nialo dit bonjour, c'est maintenant jusqu'à midi, avec une pause musicale quand même, hein. Mars qui arrive tout à l'heure, Tia avec En Secret. Ça sera dans un instant, enfin, ça sera tout à l'heure dans moins de 20 minutes. On aura également donc Big Frankie avec Jordan, Tu bouges, tu meurs. Ah ouais, quand même, hein. On aura également donc RT, la nouvelle version des Envieux. Ça sera tout à l'heure dans la pause musique. Allez, c'est parti. Le principe du jeu, le ni allô ni bonjour. Oui. On salue quand même les personnes qui nous écoutent également sur Insta, également Shadow Photo 974. La di amoin konmsa, merci, nice. En tout cas, merci. Merci azot. Rès fidèl à l'émission Tropical Morning. Et si zot i vé anvoy dé mésaz, ça se passe au 0692 170 862, 06 92 170 862. Allez, c'est parti. Le jeu, le ni allô, ni bonjour en tout cas. En simultané sur Insta et sur Kayanm FM 106.9 du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie, Sainte-Suzanne, également donc sur le net, www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re. Et ce matin, justement, on appelle Tracy du côté du sud. Et le principe du jeu, le ni allô, ni bonjour ce matin, si la personne répond allô et bonjour, mais il passe à côté d'un pack cadeau. Bah oui, hein, le jeu où tout le monde i gingn zamé, quoi. Allez, c'est parti. On appelle Tracy sur le standard. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage. Bonjour. Allô ? Oui, bonjour. Allô, allô ? Allô ? Alors, mi na du mal à entendre aou. Allô ? Oui, allô ? Oui, bonjour. Bel et bien sur le portable de Tracy ? Oui. Oui, Tracy, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, merci. Alors, ou na pa rézo du côté du sud ou quoi ? Non, pas trop. Pas trop ? Aïe, aïe, aïe. Bon, alors, mi na une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par quoi mi komans ? La mauvaise. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. Et ou passe à côté d'un pack cadeau, notamment donc un coffret de parfum. Voilà la mauvaise nouvelle. Comment ? J'ai pas compris. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô, ni bonjour. D'accord ? Et ou la réponn allô. Et ou la passe à côté d'un pack cadeau, donc notamment un coffret de parfum. Voilà la mauvaise nouvelle. D'accord. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Ah, d'accord. Ah, d'accord. On diré ou lé pa tro, tro kontante. On diré ou vien de levé. Ma fé lèv aou ? Oui. Eh ben, oté, Dany lé pa sor tab, hein. Ah. Ou lé désu ou pa ? Non. Non, ou lé pa désu ? Bon, mi lès aou une autre chance ou pa ? Oui. Hein ? Oui. Oui ? Bon, fo lé bien révéyé, hein. Alors, mi va lès aou kan mèm une autre chance, parske mi voi ou lavé partisipé au jeu dodo par SMS au 80 90, le 29 juin, ouais, le 29 juin 2020 à 10 heures passées de 5 petites minutes et 40 secondes pour une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis, c'est bien ça ? Oui. Alors, donc, moin, mi lé pré à ofèr aou justement, donc, une nuitée à l'hôtel Le Floralis en famille, hein. Plus le pack cadeau ke ou vien de pèrd, mi remèt en jeu à une condition. Ouais. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Si ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi ofèr aou ce magnifique pack cadeau. Le slogan ? Oui, le slogan de la radio Kayanm FM. Allô ? Écoute, Kayanm. Hein ? Kayanm. Non, le slogan, c'est une phrase. Le slogan ? Oui, le slogan de la radio Kayanm FM. Non, du tout. Ou koné pa ? Bon, mi va dir kan mèm, parske on diré ou lé in ti pé dan lé vap la. Ma di, arèt fé la fèt samdi soir, hein. Ah, té, koman i travay la ? Bon, alor, le slogan de la radio Kayanm FM, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont atoi kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash, é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM, Tracy. D'accord. Bon, on va retenir, au moins la prochaine fois, moin rapèl toi, hein. Oui. É pétèt ou va gagné. Èske ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Non. Non ? Bah, lé bon alor. Arèt fé la fèt, hein, di aou, hein. Bon, alé, an tou ka, bon week-end, bon dimansh, é nou retrouv, Tracy, nou retrouv. Bye bye. Merci, allez. Alé, 11 heures passées de 7 minutes. Oui, sé in, voilà, flèm. Alé, i fé la fèt isi, li, ah, Audrey, Audrey, non, sé Tracy. É la, nou sava du koté du standard, nou apèl Audrey se matin. Alé, Audrey, se matin, sur le standard. É la, mi pari azot, si mi mèt 1000 euros cash se matin, justement, dans le jeu, le Ni Allô Di Bonjour, pèrsone i réponn pa allô. Allez, c'est parti, 1000 euros, enfin non, c'est parti pour le Ni Allô Di Bonjour, et non pas 1000 euros cash. Allez, Audrey, du côté du sud, Saint-Louis. C'est parti. Allô ? Allô, Kaya Dommage, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Audrey ? Oui. Oui, Audrey, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, lé bien ? C'est qui ? C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Ou lé bien ? Oui, ça va. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alor, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? Sak ou vé. Sak mi vé ? Ah, ou pé pa dir amoin sak mi vé, ah, ou shoizi. Alor. N'importe. N'importe. Ah, ben voilà. Ah, i pass de sak mi vé à n'importe. J'adore l'humeur de Audrey ce matin. Alors, Audrey, ben, on va démarrer par la mauvaise nouvelle. Donc, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le Ni Allô Ni Bonjour. Et malheureusement, ou la réponn allô. I pass à côté d'un pack cadeau, notamment donc un coffret de parfum. Voilà la mauvaise nouvelle. Ok. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Moin nora koi ? Non, on n'aura pas. En fait, la bonne nouvelle, nou lé en direct ce matin sur la radio Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Ah, ok. Ça, c'est une bonne nouvelle. Bah oui, c'est une bonne nouvelle. Bah, tout demoun i antann aou, non ? Bah oui. Ah. Ah, mi koné demoun Saint-Louis i èm shanté. Pas trop. Pa tro ? I èm pa shanté ? Si, si. Ah, ben voilà, shant in ti morso pou nou alor, Audrey. C'est parti. Oula, non, non, non. Audrey, fais pas le timide, la di fo rant dan ta. Allez, c'est parti, Audrey. Ah, non, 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 non. Audrey, ou di n'importe quoi vraiment, hein. Bon, allez, sérieusement. Audrey, mi lès aou kan mèm une autre chance ? Oui. Ou la ézité kan mèm, hein ? Bon, ou na rézon. Ou na rézon de dir oui parske nou va kors in ti pé le jeu, d'ailleurs, parske ou lavé partisipé au jeu Dodo par SMS au 80 90 le 29 juin 2020, 10 heures passées de 21 minutes et 24 secondes pour une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis du côté de l'Étang-Salé. Oui. C'est bien ça ? Oui, c'est ça. Alors, du coup, mi lé pré à ofèr aou justement une nuitée en famille à l'hôtel, d'accord ? Oui. Plus le petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau k'ou vien de mi remèt en jeu, à une condition. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Si ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi ofèr aou ce magnifique pack cadeau. Un instant. Oui. Ne quittez pas. Ne quittez pas. Un instant. La personne que vous avez demandée vous a mis en attente. Ne quittez pas. Ne quittez pas. Ne quittez pas. Oui. Oui. Alors. Non, mais mi koné pa. Aïe, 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 Audrey, ah, ou désoi amoin la, ce matin la. Ah bah, désolée. À ce qui paraît, la di demoun Saint-Louis lé intelligent et tout. Bon, alors, mi va dir kan mèm le slogan de la radio Kayanm FM ce matin. Alors, écoute bien, hein. C'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont atoi kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM, Audrey. D'accord. Voilà. Ou la retenu ? Pas trop. Eh ben voilà, ou la vu ? Ah, Audrey, n'importe quoi. Non, mais elle est longue, hein. Ah bah alor, bah justement, bah, lé long, bah oui, ou i èm pa kan lé long. Ou préfèr kan lé kourt. Plus facile à retenir, peut-être. Oui, mais bon, alors, effectivement, non, bon. Non, c'est bon. Non, non, mais je t'explique. Donc, si ou noré gagné, d'accord ? Par exemple, si ou noré gagné, mé nou noré koup la shanm an dé. C'est-à-dire que néna dé pèrsone i dor dedan é dé pèrsone i dor déor. Bah, lé kourt. Mé mi rakoursi, ou di amoin lé tro long. Non, mi plézant. Aïe, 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 non, non. Mi plézant. En tout cas, Audrey, est-ce qu'on a un petit message à faire passer en direct à la radio ce matin ? Ben, coucou à toute ma famille et puis, ben, bonjour à tout le monde, alors, à toute l'île de la Réunion. É l'animatèr, non, alor, l'animatèr i konpran du beur. Ben, tout le monde, l'animateur, il fait partie aussi. Ah oui, non, mé in spésial dédikas, moin, ouais, de Audrey, tu vois, lé rar ke mi téléfone demoun Saint-Louis, moin. Ah, ok, ben, bonjour à l'animateur de la radio. Ah, ben voilà. Ou té sa di a nout radio, la, voyons. Sé pou sa ou di de la radio, sé bon, voilà. Bon, ben, lé bon. En tout cas, Audrey, mi souèt aou in trè bon dimansh, épi pétèt à la prochaine. Ben, merci. Lé bon ? Merci, au revoir. Allez, merci, nou retrouv. Ciao, bye bye. 11 heures passées de 13 minutes, en tout cas, sur la radio. É nou rant dan le kan, nou sa fé in lot, in tour lil d'ailleurs. Donc, nou sava du côté de l'Est, du côté de Bras-Panon. On appelle Émilie ce matin sur le standard de la radio, hein, 0693 488 996, par le pouvoir de Sailor Moon, on appelle Émilie ce matin. Allez, c'est parti, le jeu, le Ni Allô Ni Bonjour. D'ailleurs, faudra mi mèt 500 euros cash, hein. Ouais. Alors, c'est parti. C'est parti. Allô ? Allô, quel dommage, bonjour. Allô ? Allô, oui, bonjour. Oui ? Mais bien sur le portable de Émilie. Oui ? Oui, Émilie, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Vous allez bien ? Oui. Ah, moin osi, mé bien, mèrsi. Fé rir aou. Ben oui. Poukosa i fé rir aou ? Sé le, ah, moin, mé bien, mèrsi. Sé sa ? Oui, sé sa, oui, oui. Poukosa, mi imit mal ? Mi imit mal, alor. Non, parfait. Ah, dakor. Non, non. Ah, bon, ou la vi demoun Bras-Panon, koman i fé rir, i ri tousèl. Bon. Mé, oui ? La, mi rekoné pa. Sé ki ? Sé Dany, DANY, de Tropical Morning Live Tour Émission. Ou koné pa kisa mi lé ? Non. Émilie, arèt aou don. Arèt. Arèt. Ou oi demoun Bras-Panon, koman i rekoné pa moin ? Ben, lé bon, alor. Non, ben, ou va konèt dan in instan poukosa mi apèl aou. An fèt, mi néna in bone. Alors, dis-moi tout. Ah, oui, mé mi vé pa dir aou tout. Ah, ou dékone, ou tann dékone su moin ou koi, ou ? Bon, allez. Ou tann dékone su moin, ou koné shanson la, ou ? Ah, kan mi na le dos tourné. Alors, Émilie, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle. Par quoi mi komans ? Oui. La mauvaise. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le Ni Allô Ni Bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô, i pass à côté d'un pack cadeau, notamment un coffret de parfum. Voilà la mauvaise nouvelle. Aïe, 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 oui. Quoi, aïe, aïe, aïe. Ma pa di... Ben, i pé pa avoir ke des bonnes nouvelles, donc, voilà. Et la bonne ? Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Ciao, ciao. Ah ben, kash out joi, ma fiy, hein. Oh. Yeah, yeah. Ma fiy, ben oui. Oté la, ben. Sa va, lé ti gars depuis le début. Ah bah attends, oh, ouais, bah attends, ou lès pa moin kozé. Ah bah oui, bah, oh, ah bah oui. Oh, ah ben, la fé konmsa, la fé tota. Tchik tchik bam bam. Ouais, ouais, le pouvoir de Sailor Moon, mi lé an dirèk dan radio. Ben, Kali. Ah oui, la, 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 oui, la, la, ben, Kali, ah oui. Émilie, mi va poz la késtion suivante. Alors, aou, koman ou ral sa, ou ? Ben, droite, main gauche. Eh ben, ah oui, fason demoun Bras-Panon, effectivement, hein. Ah, tout de suite, n'importe quoi. Ah, Émilie, quand même. Ou la vi koman nou lé joyeux. Ah oui. Ben, la joie de la bonne humeur. Ah, mé mi sa pa dir aou le kontrèr, hein, mé bon. Alors, du coup, à ce qui paraît, le vent, il souffle. Lé vré, sa ? Eh ben, mi koné pa, mi lé mèm pa Bras-Panon, va. Ah, ou lé pa Bras-Panon, ou lé ? Mi lé dan l'Ouest. Ah, ou lé dan l'Ouest ? É le tan, koman i lé laba ? La, le tan lé kouvèr. Ah, le tan lé kouvèr, non, bah oui, c'est l'opposé, quoi. Alors, du coup, Émilie, mi va lès aou kan mèm in ot shans, hein. Ah, ok, mé sé gentil. Ah oui, nou lé gentil, généreux kan mèm, hein. Sé sa, hein. Ah. Sé tout pou gagné. Bah oui. Alors, bah, du coup, nou va kors in ti pé le jeu aussi, parce que nou lé généreux. Oui. Ou lavé partisipé au jeu Dodo par SMS au 80 90 le 29 juin 2020, à 10 heures passées de 26 minutes et 3 secondes pour une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis. C'est bien ça ? Alors, oui. Donc, moin, mi lé pré à ofèr aou justement une nuitée en famille à l'hôtel, plus le petit déjeuner inclus, plus le bac cadeau que vien de pèrd, mi remèt en jeu. D'accord ? Ah oui, ah oui, le gars la rézon, hein. Non, mais là, il faut gagner. Ah oui, là, maintenant, c'est le destin entre tes mains, hein, comme il dit, hein. Ah oui. Bon, alors, du coup, à une condition. Aïe, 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 oui. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Si ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi ofèr aou ce magnifique pack cadeau. Aïe, aïe, aïe. Mi pé demann in joker, in kou d'fil a in ami ? Ah oui, in kou d'fil a in ami. Ou mi pé invant in slogan ? Hein ? Kosa ou di ? Mi pé invant in nouvo slogan. Ah bah oui, ou pé, ah ben non, i pé pa invant in nouvo slogan, té, ou sa pa dépas le mèt kan mèm. Ah, mi demann de l'aide à mes amis. Oui, mé tout de suite, hein, apré, fo mi sa fé la poz mizikal, atansion, té, kalm mon program, hein. Ah. Aide à moi. Mé non, dirèk, ou koné le slogan de la radio Kayanm FM ? Sé, pèrsone i koné pa, pèrsone i koné pa. Ah bah, oui. Ben, koman nou ral sa ? Non, sé pa sa. Mé pétèt in slogan kan mèm, hein, Kayanm FM, alor, oh, koman ou ral sa, oh ? Bien sûr, ben, té pa sa, Kayanm, koman ou ral sa, oh. Mé, mi koné, Émilie, i èm ralé, mé bon, non, i pé pa. Limit lotèl, té, putain, Kayanm FM, koman mi ral Kayanm, Kayanm, alor, koman ou gingn ral in Kayanm, ou, di amoin in kou la. Ben, droit, mé gos. Eh ben, mi fé konmsi mi antann pa. Fé konmsi mi antann pa. Alor, Émilie, ou na moins de 5 secondes. Allez, c'est parti. Non, konbien de segonn i rès amoin ? 5 segonn, la fini koulé. 5 segonn. Fini la ? Ah bah oui, atann, oh, mi la fé la poz mizikal a 11h20. Donk le tan ou pas out ti mésaz trankil, donk voilà. Ben, Émilie. Ah bah oui, oui, ou wa demoun bon pa non, i di, rienk bèk ali, hein. Ah oui, rienk bèk ali, bèk ali, bèk ali. Bon, ben, tant pis alors, oh là là. On diré ou la pa pèr le Covid-19 ou koz du bèk ali. Eh ben. Ah, i pran pa su. Ah, koman i di, sa fèy son sa. La rozé pran pa dési. Pran pa su ou mèm, hein. Bon, an tou ka, Émilie, mi va dir kan mèm le slogan de la radio Kayanm FM. Ékout bien, hein. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont atoi kèl koté manzé i sharz, kèl koté i arash, kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM pour ce matin. Oui, mé sé pa mové non pli, mon slogan. Ma trouv in bon osi, hein. Kosa ou la trouvé ? Mé koman i ral sa ? Oui, mé koman, ah, bah, oui, ben, oh, é tout demoun i ral, hein, é voilà. É tout demoun i koné pa kèl koté manzé i sharz, donk, voilà. Lé méyèr, parske an plis de la kour de Kayanm, hein ? Pa grav, moin, mal antandi azot. Oui, voilà. É pétèt, koné, pétèt ke la proshèn foi, moin rapèl aou, hein. Ben oui, oui, ben, mi va rapèl, la, mi va rapèl kan mèm ke koté manzé i sharz, kan mèm. É la proshèn foi, moin rapèl aou é toi ral sa. Ah, ou fé dir amoin dé bétiz a lantèn, la. Sé pa bien, Émilie, hein. On se calme, hein. Mé non, sé pa dé bétiz, sa. Eh ben. Bon, an tou ka, Émilie, èske ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ben oui, ben, un bon dimanche azot, hein. Zot lé sinpa, é un coucou à tous mes amis, à Julien, Aurore, à Mathieu, à Julie, à mon mari Didier, à ma fille Emma. Bisous, bisous tout le monde. Eh, kosa ou di zot, ou kroi moin mi lé skizofrèn ou koi, oh ? Mi lé tousèl, hein ? Eh ben, ou lé tousèl an radio la, i lès aou tousèl konmsa ? Bah oui, té, mi di, oh, mi lé tousèl, la, mi sort amoin, donk voilà. Non, lé vré, la, an se moman, se matin, mi lé tousèl, hein. Ah oui, té, mi di, oh. Sé pa zis kan mèm. Ah oui. Ah, ben, vien, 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 vien an tan ke konpagni, oh. Ben, lé bon. Ah, non, c'est une mauvaise idée, Émilie, hein. Bon, en tout cas, Émilie, je te souhaite un très bon dimanche, bon week-end. C'est bon ? Allez, merci beaucoup. Merci, allez. Bon week-end, bye bye. Bye bye. Allez, 11 heures passées de 21 minutes, en tout cas, sur la radio. Allez, on marque la pause et on revient dans la deuxième partie. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. L'aventure continue jusqu'à midi, en tout cas, dans le jeu le Ni Allô, ni Bonjour, la deuxième partie de votre émission, le Tropical Morning. C'est parti. Sa va du côté de Saint-Denis, nou apèl Elodie, du côté de Saint-Denis d'ailleurs, donc dans la capitale. On va se faire des envieux. J'adore, j'adore, j'adore. Allez, c'est parti. Des jaloux. Elodie. Payet, Elodie. Ah bah oui. Eh ben voilà, Elodie, bah quel dommage, hein. Peut-être que vous va rappeler tout à l'heure, on sait jamais, hein. É ben, nou rant dan le kar, hein. Nou pas par la route littorale pour atterrir justement du côté du sud, Tampon. Nou apèl Aurélie. Aurélie, du côté du sud, Tampon, bien évidemment, passant par Saint-Pierre. Oui, c'est la ligne Kayanm FM. Oui, c'est la ligne Kayanm FM. Allez, c'est parti, Aurélie sur le standard. Dans le jeu, le Ni Allô ni Bonjour. Ah, na dé sonnerie, lé bon, mé... Allô ? Allô, quel dommage, bonjour. Mi lé bien sur le, bonjour, mi lé bien sur le portable de Aurélie. Oui, bonjour. Oui, Aurélie, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, ou lé bien ? Oui, ça va. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alor, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? La mauvaise. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le Ni Allô ni Bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pas à côté d'un pack cadeau, notamment donc un coffret de parfum ce matin. Voilà la mauvaise nouvelle. D'accord. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou. Bonjour tout le monde. Hein ? Bonjour tout le monde. Oui, tout demoun i antann aou, vréman, nou lé en direct à la radio ce matin. Aurélie. Oui. Sur Kayanm FM. D'accord, ben bonjour. On diré ou lé timid astèr. Bézé la. Un petit peu. Ah, koman sa, demoun Tampon lé timid, demoun Tampon, sak i paré i èm la fèt. Oui, des fois, mais là, moi, je surprends moi. Ah, oh là là, en tout cas, je surprends tout le monde, hein, je sais pas pourquoi. Pourtant, mi lé in moun normal, hein, mais bon, oui, mi surprends tout le monde. Mais bon, Aurélie, inquiète pas, inquiète pas. Bon, voilà, mi koné ou i èm la fèt, ou lé timid an radio, c'est pas grave. Ou lé déçu ou pas ? Non, ça va. Non, ça va ? C'est pas grave. C'est pas grave. Mais ça fait plaisir quand même. Ah, bon, voilà. Ah, bon, èske mi lès aou une autre chance ou pas ? Comment ? Èske mi lès aou une autre chance ? Oui. Ah, bon, ou na rézon d'avoir di amoin oui, parske nou va korsé in ti pé le jeu d'ailleurs. É ou lavé partisipé au jeu Dodo par SMS au 80 90, le 29 juin 2020 à 13 heures passées de 11 minutes et 21 secondes pour une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis. C'est bien ça ? Oui, c'est ça. Alors donc, moin, mi lé pré à offrir justement une nuitée à l'hôtel Le Floralis avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke vien de mi remèt en jeu à une condition. Oui. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Si ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi offre aou ce magnifique pack cadeau. Oh, zut. Oui, ou pé dir zut. Non, laba, sé la ZAC, sa. Sé pa zut, sé la ZAC. Ah, sur Tampon, koman i di, ligne des bambous. Non, sa, sé pli Saint-Pierre, sa. Attends, Ah, le trou de mémoir, kan i tien aou la. Ah oui, konmsi ou na trou de mémoir vréman, ou. Ah oui. Ah. Sirtou kan ou lé sirpri konmsa le matin, la. Ah ben oui, ma di aou, Aurélie, an plis, Aurélie, ou néna in morso si ou, ou koné. Koman ? Néna in shanson si ou, ou koné, i apèl Aurélie. Oh. Kan di aou, Aurélie. Oh, néna in ta, néna in ta, néna in ta. Ah oui, koné sèt Toulou la, sèt i di, Aurélie, ékout pa la lang demoun, mon gaté. Ou koné sa, ou ? Oui, mi koné sèl-la osi. Ah ben voilà, ma di aou, ékout pa demoun. Ah oui, a fors ékout demoun, na trou de mémoir. Ou la vi, astèr ? Ah ben voilà. Oh, bah, zut. Ouais, ma tann déstabiliz aou, eskiz amoin. Alor. Oui. Alor, Aurélie. Aurélie. Atann, mé sa i fé konm Toulou. Aurélie, ékout pa la lang demoun, mon gaté. Ah, mi koné rienk sa mèm, hein. Mi koné pa la suit, mé mi koné rienk sa mèm. Alor, Aurélie na in trou de mémoir. Non, là, ça me revient plus, là. Ben oui. Eh ben voilà. Ah, ma di aou sa. Apré, néna osi, Aurélie na ke 16 an, mé la pa 16 an, oh. Non, non. Na lontan, na pi 16 an. Ah, ben, ou na rézon. Bon, alor, mi va dir kan mèm le slogan de la radio Kayanm FM, lé bon ? Oui. Parske la, ou na in trou de mémoir, é bézé la, é bézé la. Alor, ékout bien, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté branz i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Ah bah oui, koman ou vé mi rotien tousa, ou sirpran amoin gran matin konmsa la ? Alé, ou fé amoin sinkièm foi, ou di amoin, mi sirpran toi, mi sirpran toi. Mi koné pa si sé in sign, mé ouais, éfèktivman. Non, bah alor, eh, mé mi koné pa moin, bah, atann, ou di amoin in trou de mémoir, koman ou vé rotien ? Ben fransman, oh la la, kan mèm. Oh. Koman i di ? Ma fi, ben oui. Ah, la, mi pans ke la, fo retenir, hein. Alor, ou la retenu ? Slogan FM, la sèl radio ki mont aou kèl koté brinzèl i sharz. É le rès, ma oublié. Ah ben voilà, ou koné rienk sa mèm. Ah oui, bah oui. La proshèn foi, ma koup la shanm an dé. Ah, sé o ka ou si mi rapèl, oh, ma koup, voilà. Ma donn aou rienk. Parske la fin, lot, mi rotien pa, mi rotien in ti morso, moin. Oui, mé, bah, ma donn aou, alor, ma ofèr zis le pti déjeuner. Eh, mé bah oui, bah, atann, moitié, alor, moitié de slogan, mé ofèr rienk le pti déjeuner, mi vé dir, moin, le slogan konplé, mé ofèr tout le kado. Bah oui, le pti déjeuner revien moin shèr ke la shanm, donk lé bon. Ah bah oui, atann, oh, i fo bien fèr lé shoz, koi. Aurélie, èske ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk dan la radio ? Bah, bon dimanche à tout le monde. É lanimatèr, non, alor, lanimatèr, i kont pou du bèr. Bon, ou fé parti dedan. Ah bah, oh, on se calme, hein. Mé sé in mésaz groupé. Ah, mé non, mé ou kèk sa téléfone, koi, ou fé in mésaz groupé, non, mé non, mé oh, ou gingn pa fé in apar, koi, in spésial, ou pé dir, oui, in spésial dédikas pou lanimatèr ke la sirpran toi se matin, tu vois, in gro bizou a toi, ou pé pa dir in afèr konmsa, ouais, ouais, mésaz groupé, non, mé non, mé ou la vi demoun toi, koman i lé, ah. Alor, an plis, mi fé rir ali, mi sirpran ali, é ma pran in mésaz dédikas, non, mé Oh là là. Oh. Bon, ben, lé pa grav, alor, si ou vé pa, de tout fason, ou pran amoin pou in mangatèr, donk lé pa grav. Mé non, alé, mi rodi. Bon dimansh tout demoun, profit bien, é in spésial dédikas pou lanimatèr la sirpran amoin se matin. Ouh là là, j'adore. Là, tu sais, tu me fais rougir, là, Aurélie, ce matin. N'importe quoi. Oui, bon, en tout cas, Aurélie, mi souèt aou in trè bon dimansh, bon week-end, en tout cas, hein. Donc, nous retrouve peut-être à la prochaine. Bah, peut-être bien, oui. Peut-être bien. Allez, nous retrouve. Ciao, bye bye. Allez, bye. Allez, 11h44 sur la radio. Ah, mi sirpran toi alor. J'aime bien, moi, surprendre les gens. Allez, nou rant dan le kar. Oui, parske nou, le dimansh matin, nou fé in tour lil, nou. Rienk pou lé zapèl, nou fé in tour lil. Nou rant dan le kar, nou repas par Saint-Pierre, nou pas par la rout Tamarin, é nou arèt du koté de Saint-Leu. Nou apèl Nathalie. Mé mi koné pa si sé Nathalie Chocolat. c'est parti. Ah oui, ben là, lui, maintenant, le coffret de parfum, il fait tout, lui, tout en même temps, hein. Allez, c'est parti. Allô ? Allô, Cahier de mariage, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Nathalie ? Oui, c'est qui ? Nathalie, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alors, Nathalie, Nathalie, ou vien de levé kosa ? Oui, non. Ah, ou va dir amoin oui, hein ? Oh. Bon, Nathalie, alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, donc, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? Par la bonne. Alors, la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM. Voilà la bonne nouvelle. Oui. Et la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Et malheureusement, ou la réponn allô. Et ou pass à côté d'un pack cadeau, notamment donc un coffret de parfum ce matin, Nathalie. Voilà la mauvaise nouvelle. D'accord. On dirait ou lé déçu. Ou lé déçu ? Un petit peu, pas trop. Un petit peu, pas trop, mais laisse quand même une autre chance, Nathalie. Oui. Bon, alors, Nathalie, un petit peu en flamme ce matin parce que ma fé révèy aèl quand même, mi va éséy koz lentement, hein. Alors, Nathalie, donc, mi lès aou quand même une autre chance. Et nou va kors un petit peu le jeu parce que ou lavé participé au jeu Dodo par SMS au 80 90 pour une nuitée en famille à l'hôtel Floralis le 29 juin 2020 à 14 heures passées de 6 minutes et 59 secondes. C'est bien ça ? Oui. Alors, donc, moin, mi lé pré à offrir justement une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis, d'ailleurs, donc avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau que vien de remettre en jeu, à une condition. Oui. Est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Non. Aïe, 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 Nathalie, la i mank un peu du chocolat, hein ? Pa bon, hein ? Apré, fé Nathalie Chocolat, hein ? Ah. Ouais. Bon, alors, mi va dir quand même le slogan de la radio Kayanm FM. Écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté manzé li sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Oui. Mé bon, on dirait Nathalie, pa tro, tro, tro anvi de koz avèk moin, hein ? Non, un peu timide. Un peu timide ? Ah, Nathalie, demoun Saint-Louis timide ? Ah. Ouais. Fé koi ? Non, fé kroir amoin. Saint-Leu. Oui, c'est Saint-Leu. Oui, sa mèm, Saint-Leu. Ma di Saint-Leu, voilà, non ? Non, ma antandi Saint-Louis. Ah bon ? Bah, excusez-moi alors. Oui, demoun Saint-Leu. Saint-Leu. Nathalie, ou vé pas in ti mésaz ? À mon avis, non, hein, sé demoun lé timid, ou vé pa pas rien. Un petit message, c'est coucou à toute la famille Wally et Mayo. Ouais. Et puis un petit coucou à Créole, à Kayanm FM. À la radio. Oui, à la radio. Ah, bah, en plus ke sa ou vien de levé, ou tronp radio. Ou la vu ? Ah, té, Nathalie. Ah, bon, en tout cas, Nathalie, mi souèt aou in trè bon dimansh. Oui, merci. Merci, allez, nou retrouv. Bye bye. Ciao, bye bye. Au revoir. Allez, 11 heures passées de 48 minutes. Nou pas peut-être le dernier appel, hein. Nou sava du côté de Saint-André. D'ailleurs, nou pran le car. Nou repas sur la route littorale, en passant par Saint-Denis, sur le boulevard Sud. Et là, nou néna au moins quatre, cinq ronds-points, voire même plus, hein. On a les feux également. Et après, nou pas du côté de Sainte-Marie. Nou pas à côté du radar également. Et oui, le temps que mi konpoz le numéro d'ailleurs. Donc c'est pour ça, mi fé azot in ti détay, in ti détay de route. Et voilà. Et là, nou sava du côté de Saint-André, nou apèl Vanessa sur le standard de l'émission. Allez, c'est parti, Vanessa sur le standard. Le temps que ça sonne, hein, d'ailleurs. Allez. Sa la fé. Ah ben voilà. Direct sur la messagerie. Ah ben, quel dommage. Eh ben là, nou resevra, nou rant dan le ka, nou sava Saint-Denis. Et donc, c'est le dernier appel, nou apèl Jessica sur le standard de l'émission. Jessica, du côté de Saint-Denis, hein, donc nou rebouch su Saint-Denis d'ailleurs, donc otan té rès su Saint-Denis, koi, hein. Mé bon, ou koné, fé gaspiyaz. Allez, c'est parti. N'importe quoi. Allez, Jessica. Alor, pankor lévé ? Bon, bah, c'était donc le dernier appel sur le standard de l'émission Tropical Morning Live Tour. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio.